Bọ baba. Ka bọ wa. Ma bọ wa. Uwa gualọ. Uwa gualọ khian. Wa gualọ. I ma rẹn do miẹn. Mẹ. Ẹi mẹ. Wa ghi, uwa gualọ mẹ khian. Ka wa fọlọ kan jina. Ah, I wẹ tama, I wẹ rre tama wẹ, iyẹn nọ, ya, I yere ra. Ẹ, u gha gha dee. Vbọ ghi kan mẹ uwẹ rre? Yo nọ. Vbọ ghi kan mẹ, emwi ọkpa ne ọ kan mẹ uwẹ ra? U yo ogbe bọ, iran ni khama ruẹn wẹ, I ma mudia vbe avbe ẹgba ra. Iran gbọ bọ wẹ. Wa ghi gualọ mwẹ gba yi. Ebiaka na rre egbe, iran ebiẹ do lẹ sian. Ebọ sẹ na sa mẹ mẹ nẹ, u na ye kẹ mẹ odo a hẹ akpama. Wa ghi ya o. Biẹ gini biẹ. Ẹ mo biẹ. Wọn. Baba. Unu, iran egbe wa he baba ni, u te tie baba fo, i wa họ ẹguọ unu, unu wa va ye eva. Unu egbe tie baba ni. Mẹ bi wẹ. Ọmọ wa tọlọ. Ọma, adẹkọ ma sọ ọyẹnrẹn. Ire do tama wẹ. Le, gualọ emwa. Gualọ emwa na. Move. Iya wa rhie ale ba ẹre, u bi wọn. Ọdọ soja rre. Ọ soja for that matter. Lare. Kẹ kpekpekpa. Ẹ kọtọ ne u rri, ẹ wo ne u rri, yọ ọkhan na wa lodẹ ba. Ẹ nọ. Wo ne emwi dan nọ hu ẹhin, ẹ wo ne u ma ẹ. Ẹ nọ. Move. Akhia. Iya rhie ale ba ẹre. Ọ ma vbe ne ọ de mu. Uwẹ ma tin. Ọ soja ikhin. Uwẹ ma tin. Isa ọnọ tin. Move. Lare na kpa. Ave baba. Tell me you are not. Wẹ baba. Wa kpọlọ ẹghian. Ẹhẹn. Diri yọ ọkpọn. Ne u gha si ẹghian. Imọto gha rhie ye okẹ ma ti kpa. A dẹ. Wa dun ye vbe rẹ. Na mẹ vbọ khin. I wa ru van nọ, vbọ sunu na mẹ. Kọtẹ. Ẹ ye yọrre nọ. Ọ rhie gha dee. Ẹ ye yọrre vbo? Ya de fian wan odọ. Ẹ ye lele, ẹ ni jele. Yẹn miẹn na khian mu jele a rrie ẹvbo. Ẹ nẹ wọ ghi kan ẹvbo. Ọ ghe mwẹ baba, vbene mu ba lọ. U ye kpe bọ, ọ na wẹ I ma rhe gha gba. Ọ fẹ igho nẹ. Kẹkẹ. Ya rhie ale ba ẹre. Moto a rhie khian nọ. Ya, ọ si ẹkẹn o. Vbe te ọ rhie ẹvbo ebo. Mẹ. Ọni sẹ na mwẹ ne u gian, ọ ghi yan khian vbe odọ. Ẹ, ọni sẹ ghẹ talọ. Ẹ ghi talọ, ọni ọ si ẹre uwẹ na van na, na mẹ, I rre emwa na. Ẹ, ma ta ni khin. Ya la owa mẹ. Ya, ya la mẹ. Ẹ, a te yọ. Brother mi. Iyobọ ne uwa ye, I vba rẹn ọre ẹgbẹdẹgbẹ. Osanobua ne ọ ya rhie ẹtin ba ruẹ ẹtin. Osanobua iyobọ ne u ru ima. Osanobua ne ọ vbe, iyobọ ne ọ vbe rhie ẹre ni, ne ọ ru ẹre ni. Iyobọ, iyobọ ima legbe, ẹrobọ wẹ fo. Ẹhẹn, wẹ sẹ nẹ. Ẹ wẹ ghe o. Ẹ wẹ ne ọ kan, irẹn wa ta wẹ a ma wẹ ne ọ kan, wẹ ne ọ kan ladian, ẹn, ẹn. Ẹn, ẹn. Ẹ wẹ ne ọ kan, irẹn la wẹ wo. Mẹ na vbe rhie wẹ bu khian, u vbe san ẹse. Iye, ọ ghe nẹ, ọ ghe nẹ. Ke ma kpa, pa ke na kpa, ke ma sẹ ko. Ẹse na ghe nẹ. Ọmọ mwẹ, Osanobua ya fọn gbe nẹ. Ọ ma ye, ye, a sẹ ko ya tie. Wa ẹko. Normal, normal, normal. Wa ẹko. I hold myself. As a winner. Ah. Sorry. Ẹ wẹrẹ yẹn. Ọni sẹ, ẹ wẹrẹ, ama. Bye bye yo. Ovbi ẹwa ẹwọ. Hello? Hello, Baba. Ẹhẹn, Anoyi. Hello, Iyore nọ. Iyore. Gua miẹn, gua gualọ yi. Gua khin. Ẹhẹn. U gha sẹ ẹvbo ebo, u gha sẹ ẹvbo ebo, wẹ ọkpa ka ye ẹvbo ebo ra? Wẹ ọkpa ka ye ẹvbo ebo ra? A? Mẹ ne ọ soja, wẹ kere mu mẹ la. Avbe ẹvbo ebo ni ya fẹ, mẹ ka lele ya fẹ nẹ. Ọ fian. Ma ju ye mwẹ rre. Mẹ jere nọ. Mẹ jere nọ. Ichẹ ẹvbo ebo nẹ. U wa sẹ ẹvbo ebo, u sẹ kẹrẹ ma ẹsẹ dẹ. Mẹ wẹ mi agbọn wẹ, emwa ni wọn sa mi a rhie igho gun mwẹ. Mẹ jere nọ. Ichẹ ẹvbo ebo. Ai. Oh. Ẹguio, otọ ne a te nọ wẹ. Iran wẹ Iyore la ẹvbo ebo. Iyore la ẹvbo ebo, ọ la ẹvbo ebo. Sa wẹ sẹ o. Ọ ghe de nọ ni khin. Jesu wẹ sẹ ọ ti la ẹvbo ebo. Ghe iwinna ni ye winna ghẹghẹ vbe emwa na, Iyore rrie ẹvbo ebo, ọ khian ye uwẹ gba ashawo, ọnii ọ sa wẹ sẹ. Do sa nọ yi wẹ sẹ vbọ. De iwinna ni ye winna dekẹ. Usẹ ya ne ọmọ ni vbe ovbi iye wa sẹ vbe igue na. Nọ, ọmọ ne ọ ye ẹvbo ebo ma ma sẹ. Vbe ọ ya ye uwẹ gbe ashawo vbe ẹvbo ebo, ọ ma ma sẹ. Ọ na ye uhunmwu ya jale ẹsọn ya vbe fe vbe ẹvbo na. Wa ma gie egbe ọkhẹ vbe ovbi iye. Ah, ọ ma o. Akhua khu isan o. Erhunmwu ghi mu ẹyẹn ya lẹga ne ọ ya toghe. Ao, ọnii rhie ma wẹ ne ọ rhunmwuda na guguan. Ah, iye mwẹ, ah, ai! Ao, mẹ yẹn rre ovbi ẹba. Vbene ọ ghi toghe sẹ, ẹwẹ ghi mwẹ kpotọ. Erhunmwu rhie ẹre ya fo. Rẹn ne ọ wu sẹ yan gha ye. Rẹn te fi imẹ emwi ne ọ ru nẹ, Iyore vbe Osagbọvua. Usorrie. Vbene uwa tọ na na na, wa lẹ khian rhunmwuda ya mu ọdọ ugbọdẹki, ya wa kun ẹkun, ya kun ẹkun. Arowa. Arowa. Sẹkpobo. Dọmọ. Sẹkpobo. Ọgọlọ, dọmọ. Ebe wa gidi. Sẹkpobo. Baba, dọmọ. Iyu ẹvbo. Iye mi. Ọgọlọ. Unu mwẹ wẹ ya gualọ ẹba. Ẹhẹn. U yere gu mọ biọ. Ka bọ yẹn. Mama, du ma bọ ya ru. Ya tu yọ. Wẹ nẹ mọ ẹ. Mudia, mudia, ka, ka. Ah, wẹ la, mudia, mudia, mudia. Sẹkpobo. Ọ i nẹ mẹ wẹ ya i yi eru. Ẹwọ vbe mẹ. Iyore. Iyore. Uwẹ. Iyore. Iyore vbe ọ khin, wa gualọ. Igho vbe mẹ, ẹ wẹ wa do na. A ye Iyore. Sẹkpobo ke fa. A fa nọ emwa na ko ata. Eji aro a ye na. A wọ mẹ. E GRA a ye. Ghẹ Iyore, u gha wa rẹn enọ wa ma nọ. U wa tama mwẹ vbene a rhẹ ẹhẹ ne a rrie. Rhunmwuda wẹ, ọwọ ovbi mwẹ, ẹ na. De wa lo de, baba? De wa lo de? Ọwọ ovbi mwẹ. Nu a rhẹ ẹhẹ ru a dee. Ọwọ ovbi mwẹ. Wẹ ọ ghi kha yan da kha yan ovbi mwẹ. Vbe mẹ na rra owa, vbe mẹ na rra agbọn. Ọ khẹke vberriọ. Baba, eke na ru yi, a na re. Iya, I ma wu lele uwa. Ẹ mọ bọ wa. Baba. Wẹ kọkọ mọ na. Ẹ o, a deghẹ emọ na, de emọ na gbe imẹ, Iyore a ye obọ a. A ọnii gberra, ni a ye, imẹ na bu wẹ, a de ke imẹ ke Iyore na bu a de wẹ, rhie Iyore, Iyore ni ọ hanmwa rre obọ, wa de unu ta. Eya, deghẹ tama wẹ, vbe na tama. Wẹ ni igho mẹ ya wẹ erha mẹ a? Wẹ ni igho ni ya wẹ erha mẹ jọ ra? Wẹ ne erha mẹ suẹ so dọ ra? Mẹ ma nọ wẹ da zẹ wẹ, mẹ wa zọ kpia. Ẹre nọ wẹ dẹrẹ, u ta wẹ, ọ rrie obọ ọwọ yọ a, ne ọ khian, ne ọkpa ya na mu ye obọ a, ne ọ khian mu rrie ẹvbo ebo yi, iye. Owo wa mu mẹ. Ọ ma kha, ọ ma, yẹn mẹ wẹ dẹ a gbe. Okay. Sẹ agbọfo. Baba. U mọ gha mu wẹ. Nọ na wẹ, okhọ wẹ, okhọ wẹ, u yin wẹ, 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 ọ ya kpa wa wẹ rre. Ọ soja ikhin. Ọ soja. Ọ soja. Ne u ya rẹn, ẹ i gha khin. Sokpan uyinmwẹ ma ma. Uwẹ ru tama uwẹ ẹsẹ. Baba, a vbe miẹn ọmwa, a miẹn ọmwa vbe agbọn na, ne ọ ti gu yin uwẹ o, ne ọ ti tota ke uwẹ. Wẹ ye mu a die emwa na. Akpakpanya. Sẹ agbọfo. Baba. Owa ọtuẹn ne kherhe wẹ na yan yan na. Ya vbe bọ ọgho mwẹ. Wẹ ma sẹ ne ọ bọ uwa. Ya bọ ọgho mwẹ. Ya kua otọ nẹ. Ya bọ. Ya rrie uwa ya pẹ. Wẹ ya pẹ. Ya rrie uwa. Ọmọ na je vberriọ. Gba. U ka wu khẹ mwẹ. Baba, awa wa. Awa wa. Isu wa vbe dan. Awa wa. Awa, isu wa vbe dan. Ghe Iyore, owa na, u ma na khama mwẹ ne I gha dee, I do do ta, I do a kha yan owa na. Wa wo. Awa wa, ẹ sunu. Ọ die ke wẹ. Ẹ sunu. Ọ khe na mẹ dagbo na. Rhunmwuda wẹ, mẹ ọ khian rhie ibiẹka na, mẹ na rhie yan. Rhunmwuda wẹ, mẹ ọ khọ ya rhie yan. Wẹ. Akun ne erha miẹn rẹ mu na. Wẹ. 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 Ye Iyore. Baba, wẹ zẹrẹ vbe ẹghẹ ni, mẹ a rrie school, uwẹ ni kie wẹ school do ba vbe okhan. Even ọtẹn iwinna mẹ te winna, ọtẹn wẹ ne mẹ a rrie school, ọ ya winna iwinna ni, u dere. Sagbọvo. Baba. Wẹ gbe obọ gha nọ Sagbọvo. Ẹ gbe obọ. Wẹ gbe obọ Sagbọvo. Wẹ gbe obọ, unu kpọlọ wẹ gbe ọsẹ, wẹ sọ na bọ wa ye do. Wẹ ne bullet ni a fi mwẹ. Forget the bullet. Ah, iwa ni ke ima, wẹ ne bullet ọla mwẹ gbe na Sagbọvo. Iye wu ma wa Sagbọvo. Kie baba. Ne u ghe bullet ọla mwẹ. Kie. Emwa ni ke iyan ma bọ wa ye do. Ye, I tama wẹ nẹ. Rhunmwuda wẹ, emwi eva a mẹ vbe rrie o. A vbe fi dollar, a dẹ ẹkpẹti orinmwi. E dollar nọ rrọọ ghi ma. Ne a do miẹn ẹkpẹti orinmwi nọ rrọọ, ọ khian wu. God forbid. Ẹsunu, ẹsunu. Mo yan ọda. Ẹsunu. Ẹ jẹ otọ wa giẹn kua na nẹ. Efuẹ, igho vbe imẹ, ẹ wa giẹn dia na. Ah! Ọrhukpa ya wẹ ọrhukpa rre do, sokpan, ọ wa na, ọrhukpa ba, generator, e ya tu. Isusẹ yọ rri Iyore. Ọnii wẹ. Isusẹ yọ. Wẹ emwi ne ọ kpa rrie obọ hẹ a? I ya tama ruẹn wẹ, a gha tota ye imoto, ọ ghi o, a na lovbiẹ yọ wẹ ne igho nọ, igho rẹnrẹn ẹre nọ, wa ẹ gu khian lovbiẹ ye imoto, owa na. God forbid. Wẹ. U wa tota ye imoto, iran mu 150, iran mu 200 naira, vbe ẹghẹ ne a i wa ye na nia. Sokpan, u wa lovbiẹ ye uwẹ, iran tama wẹ 400,000, 800,000, a khian mu ẹse uwa. God forbid. Ọmọ na ye vberriọ, u rhie wẹ ne a dee, ọmọ na ye vberriọ, ya lẹ ne uwa. Sagbọvo! Baba! Sagbọvo, wẹ ifeanyi. Iya. Ja. Sagbọvo. Baba. I tama ruẹ nẹ, okiekie a vbe gbe ma. A vbe gbe. Akhian. Ti ye gha mẹ o. Osoja. Ee. Wẹ se o. Akhian, osoja. Wẹ se. Wa vbe kha do o, ọgbẹti. Wẹ se. Ye, ne erha mwẹ wa ta ni. Ne wa ta ni. Ẹrẹrẹ gie wa mu wẹ. Eke na ru ya na he. Ikiẹ ne na vbe kiẹ ne na vbe ma, ọ vbe ma. Ye, ọnii sẹ, ma, ye, a. Oso, oso. Emwi ya ye ẹran. Ah, yes, sir. Amare nẹ. Oso. Yeah. Owó ló ń pa zio, ọmọ iye ẹgbẹ. Emwi ne wa mu imẹ a dee ne I do tama ruẹ na nọ. Wẹ wa ghi miẹn wẹ iye wẹ wu na. Ọ ghi ye erha nian, ọ ghi ye. Emwi ne I wa ru wa lọghọ yọ, emu na si tugbe họ. Iran ma na ru iran rinmwian. Wẹ vbe rinmwian zẹ vbe nọ, wa si rriọ ọkpa. Nene igho ne iye iran na te ye rhie ne iran ya rhie ẹre, a do miẹn owo ghi rre, iye ẹre ya rhie ẹre. Ukpa vbe owa ne ọ dọkan dọkan na rre, ne uwa tota vbe owa gun rẹ do. Ẹtu mi ne a mu ugbo gha khẹ nian, wẹ wa vbe rhunmwuda ugbo ne ọ si ẹe. Uwẹ sọtẹn, ẹ ya tẹ nẹ, ẹmwẹ ne uwa ta na, ọ keghi kan vbe ehọ mwẹ, orhiọn rre wan. Ẹmwata nọ, ọnii rhie ma wẹ, ọvbokhan ma ọvbokhan, enọwanrẹn enọwanrẹn. Ẹmwata. Uwẹ ẹmwata wa nọ zẹ. Ẹmwata wa nọ. Ẹmwata nọ ni vbe abọ la wẹ egbe. Ugu ebi o vbe wa ne khui. Nene ọ zẹ wẹ gbe uẹ vbe agbọn. Iran guẹ ra? Ọvbokhan uwẹ ro vbe imẹ wẹ na ti ya. Ọvbokhan ro vbe mwẹ na Gbinidu. Gbinidu. Eya, wa wẹ ne I kha ẹre na? Ne u na Gbinidu, Gbinidu. Ẹ i vbe ne u rre ni zẹ vbe ọse ne u wu khian ẹre, ne u khama rẹn wẹ, vbene a na miẹn wẹ iye iran wu nẹ na, rhie ọvbokhan kugbe ke ọvbokhan ne uwa rrie ẹdẹ. Erriọ nọ, erriọ. Wa ya, wa gu mwẹ mẹ, wa gu mwẹ guan. Wẹ ma ka gbe ifuẹn ifuẹn yọ ẹre. Ẹ ne uwẹ ne ọ rhie ọvbokhan lele egbe ne iran rrie Ẹdo, uwẹ ne ọ ya rinmwian ivbi ẹre. Ẹ tama ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn. Erriọ nọ. Ẹ tama ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn. Erriọ nọ. Ibiẹka hẹ. Ibiẹka gbe mẹ rhie ladian. Akua, isẹ khin yan. Uwẹ ibiẹka ma wẹ ghi. Akua, isẹ khin, ẹ nọ khan wa ta na, ọ wa ẹmwata ọrọ. Ibiẹka yo ya ni mẹ do khan. Ẹ hẹ ya ti gbe ayan. Akua, ẹ sẹ ti sunu. Ọgọrọ. Wa wa rhie ọkhọ, ubiọkhọ ne ọ de do avabọ na, ya tama wẹ, u wọ sẹ ẹka, sokpan, ẹre ukpẹ ka ọmwa. Ẹ o, Gbinidu, wẹ te tama ẹn wẹ soja wẹ hia. Ọ soja, ọ tama, yẹn, ọ hẹ mi die, ọ hẹ mi die, I di ọkọ kpọn. Gbinidu, ya rẹ wẹ na gbe ebe Kristi na rọ tie. Ẹ rọ. Ọnii nọ ne uwa do wa ru ọna. Ne obọ ẹre na kpọlọ sẹ ọmọ ẹre. Gbinidu, avẹ ni khọ. Obọ ẹre na kpọlọ sẹ ọmọ ẹre. Hello. Ee, imẹ. Ee, Iyore. Yo, kọ imẹ, mo na biẹsẹ. Kọ imẹ, imẹ. I vbe rrọọ imẹ, I vbe rrọọ. I vbe rrọọ imẹ, I vbe rrọọ imẹ. Kọ. Osagbovbo ọ rrọọ. Ọ rrọọ, ọ ladian ban. Kọ imẹ. I ma, u ma miẹn kevbe erha rre dodo. Iyore kha imẹ. Erha kere ọ do do ọmwa na. Ẹ i de kherhe. Ii. Ọ gha die Ẹdo. Ee. Ọ gha die Ẹdo do a threaten mwẹ o. Ọ wẹ ne iran ghẹ ẹre. Ọ wẹ ne iran ghẹ ẹre. Ọ wẹ oghian ghẹ imẹ. Ọ wẹ I dia rrie uwa. Ọ wẹ I dia rrie uwa. Ọ wẹ mẹ na do fi uwa kpa sian ẹre. Baba na nian wẹ do a rre ẹvbo ebo. Uvi wa la igho gun mwẹ, u do bọ owa rhie mwẹ yi. Ọ wẹ I dia rrie, ọ wẹ ne iran ghẹ, I dia rrie, oghian mwẹ ghẹ imẹ. U bẹghe ẹre, I ghe rre uwa. Egbe wọ mwẹ. A miẹn ọmọ nẹ mwẹ ra imẹ, a miẹn ọmọ nẹ mwẹ ra, a miẹn ọmọ nẹ mwẹ ye. Iyọ imẹ, iyọ. Ọ ma imẹ. Mama imẹ, egberra mwẹ, egberra mwẹ ọ rra vbe iye uẹ. Egberra mwẹ ọ rra vbe iye uẹ. Ọ imẹ, iyọ imẹ. Ọ. Afiangbe Osaguẹ rrọọ imẹ. A la odaro khian miẹn. Owẹ vbe obọ ne Iyore tọ, a tua ni kua lele egbe wẹ. Ebo kpẹ a ta ye owẹ nọ ma, ebo khuo a ta ye owẹ nọ ma. Awa, a ghi san fia wa. Avbe mafia, avbe police iran ghe wẹ fia wa. Kọ ivẹ, kọ ivẹ, kọ ivẹ. Fọnbọ Osagie ọrọre mwẹ. Ehẹn, ọre a tama ẹvbo tie. Kọ ivẹ, iran zẹ kpẹ ivẹ. Osagie ọrọre, kọ ivẹ. Ah, ọmọ na biẹse, iyore ne ọmọ ne ọmọ. Sa wẹ si. Unu ẹzẹ ne I rhie ta. Izẹ yọ ghe okhuo ne ọ ye okhuo ma gbe rhọkpa, egbe ọnrẹn ra zẹtin. Izẹ yọ ya okhan agbọ wa vbe odọ. Iran wu yusẹ vbe odọ. Iran izẹ rhie, iran izẹ rhie ba, rhie ba, rhie ba, a wu iran yi gu. Hello? Ẹhẹn, a nọ yi. Ẹhẹn, yo rre. Yo rre. Yo rre. Wẹ ye jere wẹ mwẹ rara. A yo rre. Wẹ ye jere uwẹ mwẹ erha. Ghe erha biẹ uwẹ a. Wẹ wa sẹ ẹvbo ebo ne ọ na wa yi, u na biẹ usi, u na wa biẹ egbe uwẹ. A ni khin. Yo rre. A? Erriọ hẹ, a wa gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Erriọ hẹ kẹ ne ọ gha khian yo rre. A? U da ehọ mwẹ. Yo rre. Yo rre. Yo rre. Inu gba tie ruẹ. Neni, neni. Eni mẹ kọe. Iya. Wẹ miẹn emwi ne ọ gberra. Wẹ miẹn emwi ne ọ gberra. I Jesu ne ọ wu ye okhọ ma, yẹn ọ wo okhọ ra. Ha? Ne u na miẹn emwi ne ọ gberra. Yo rre. Ama, ẹbo ne iye uwa ya wu uwa ro ni, ọ gha gbannọ ẹdẹ ọkpa, ọ gha gbannọ ẹdẹ ọkpa. Wa gha vbe ye erha uwa rre, wa ya rẹn wẹ erha ọ biẹ uwa. Ọfian. Ọfian mẹ rọ. Iye uwa na mu uwa hia ni, mẹ a sẹ egbe ne ọ ghẹrẹ guo. Iyobọ gba mwẹ ko. Iyobọ ni vbe gba wẹ ko. Iyo. Kọ. A wa ma wa fe. Ọ vbe ogo ya tọ ye usẹ. Sokpan ọ ghi ma wu wẹ ma ya tọ ye usẹ. I ma wa ya fe. I gha ghe wẹ vbe gbe bọlọ sọ. Ọ ghi ma rre wẹ. La mwẹ miẹn ghẹ. Wọ yẹn emwi wẹ. A gu wẹ si mwẹ yeye. Awa, ne ọ gu mwẹ si ọ fian, a fian obọ lele. Na, iyo ne I wa mu rre. I wa mu ye ọkpa kpataki rre, ke yo wẹ ọrriọmwẹ rhie egbe, I ma vbe yan ghẹ ekhọe. Vbene ọ ye na, owẹ, ewẹ, ya bu owa nẹ vbe Ẹdo. Iye iran khian ẹtin kha wẹ ne u ghẹ la owa. Vbene a wa guan na, owa iwẹ ọ khẹke ne u ya ye. Kakabọ, ẹ i na ka rhie okpa ẹko. Ma ghi ru igho nọ. Ivbi ẹnrẹn nọ khian ta ra. Iyore, akpannike ne ọ la egbe mẹ nọ ye. Akpannike ne u vbe nọ. Wẹ i nọ wẹ dọmwẹ erha vbe ne ọ biẹ iran na. Ọ ma kue ne u la owa, wẹ i nọ wẹ de erha vbe ne ọ biẹ emọ ni na. A i sa gie uwa winna vbe egbe iran. La ẹ ne u tama mwẹ ne u gia mu egbe na rrie Ẹdo. Igue na kha mẹ nẹ, ọ zẹkpe wa kha ra yan mwa fo, ghẹ e ya vbe ọlọkua nẹ. I gha rẹn, ọ soja, I gha rẹn, I ghe pension, ẹ i khẹ na nẹ, ọ na wa tere, I ya tẹlẹ, ya hia. Uwu ke dọlọ, ẹ i ghe pension vbe ke rre, wẹ ke ima gha rrie Ẹdo. A ma hẹn unu kha. A gha mu egbe, wẹ gualọ ọghẹdẹ, vbe ọghẹdẹ, a vbe gia kere ye otọ. Rhunmwuda wa wa eso dọlọ ba, ẹ i ta wa miẹn evba, wa vbe a, I wa vbe. Agie, abi wẹ vbe remember vbe sẹ na gha wẹ vbe ẹghẹ nia. Iyere rre, inu a ta vbe na gbọn. Inu a sẹtin ta vbe oya na re. Inu a sẹtin ta usẹ na sẹ. Ọ wẹ erhunmwu na nọ ẹre, na miẹn odẹ ye ọmwa. Okay, oye o. Ya kpeta kẹkẹ. Ọ gele sunu wẹ na sẹ erha mwẹ rae. Ọ erha mwẹ rae rọ. Ọmọ ne bẹsi, ọta nọ ẹn. Uduẹmwẹ, ọ nọ ẹn. Ya rhie otọ ma o. Ẹghẹ ne ọ kpẹre, vbe irọnmwẹ erha, ma vbe rhie akpa ka vbe nọ, ma lọghe egbe khian, ọ ye okhuo rre, I ma miẹn ukọ, I ma miẹn olẹzọ. Ẹghẹ ne erha ghi ya rhie okhuo ne ukpogieva do vba mwẹ. Evba na emwi wan tatabọ ye obọ iran. Okhuo ni, ọ gha mu ukpọn ne ọ rọre, ọ i re yan mwẹ. Izegbe, erha i deba ẹre. Okhọ ne erha khọ na, ẹ i ba suẹn. Ọ kpẹre ne ọ suẹn. Sokpan ọ ke kpa mwẹ odin, ọ ma ye ọkhọ ni sẹ egbe ọvbokhan ni kpogieva. That means, ọ rhirhi ma wẹ ne irẹn vbe ru ni, ne irẹn ma vbe Iyore, junior wa, te ọ wa da wa sọ. Ẹ nọ kia tọ. Ewu, erriọ ye, uwẹ emwi ne ọ wa sa gẹ mwẹ dia sẹ ẹre wa, erriọ wa ye, erriọ erha khọ, kẹghẹ gha dee. Erriọ amẹ na ta nẹ mwẹ. Ọ gha ghi vbe kpọkpan, amọ ọkpan ne ọ kpe, ọ ghi rẹn yan mwẹ. Ọkpa ne ọ ghi do, I ma te zẹ egbe mwẹ. Ẹ, vbene a ta yọ. Ẹ kuọn yọ, ọ deba ẹre. Ọkpa ne ọ ghi do ne ọ ghi ya mwẹ kpa, I na wẹ te zẹ egbe ọna. Rhunmwuda, iziegbe kẹghẹ ne I gha dee, iziegbe wẹ vbe avbe igbazi, ne irẹn kin ro, ne irẹn kin ro. I na zẹ egbe ne ọ ghi do. Wọn ikpo ne ọ kan ne ọ le, ne ọ ma rran, ọ na kpẹ, ọ na kpẹ ya mẹ, ọ na hiẹ yan mwẹ. Jesus. Ẹ na wẹ ne ọ wu gbe mwẹ. I ghi fi ẹre emwi, erha na la owa na rhie agege ladian. Ọ wẹ iran gha gie mwẹ emwi. Adeghẹ ne I na lẹ vbe mwẹ, egbe ọre wa gha mwẹ ye nian. Ọ ya mwẹ kpa. I wẹ ne I viọ emọ, ọ wẹ irẹn kue ne I viọ emọ, ọ wẹ irẹn kue ne I viọ uwa. Ẹ na sinmwi mwẹ. Because mẹ te vbe a zẹ, you know, iye mwẹ wa, iye mwẹ na wa si ma vbe otọ nian, ima wa rrie oya ne u de rrie oya ne ugbokhuo ni. Ẹ ghe ye, ehuo ni, I gha rrie school, ya mu egbe na wẹ rrie school. Ọ wẹ ne I ya kie ẹvbo school, ọ wẹ I ga ima vu ne odẹ, ima ma viọ rre fo, ọ wẹ ne I ka viọ rre nẹ. Una mwẹ vbe ke jo, iran ni a gbẹn ebe, iran ni a tie, a ma tie ebe gberra nẹ. Oke ne ọ ma gie ye dia, ẹ vbe gie emọ dia. I ma ghe na efe wa rre otọ. Ọ si ẹre mwẹ, I wẹ ne I viọ uwa, erha uwa wẹ irẹn kue. Ẹ na sinmwi mwẹ ye ẹbẹrẹ. Irẹn wẹ ukpegbodo, ukpekpakhe, ikpekpe nọ, ẹguọghọ. Irẹn wẹ ovbi rhọkpa ẹtin uwa, wa khian ukpọmwa, wa khian adazẹ. Ẹ nọ mwẹ. Ẹ wọ re, ẹ wọ re. Thank God na bẹghe na. Ẹ yẹn rrie oya na. Ọ ghe na lo egbe bẹghe na. Igba na sọ na da lo. Ye wọ re ya ma. Ne mẹ wa na, wẹ, ọtẹn mwẹ Iyore, ne ituan tuan ẹn ni likwe likwe. Ituan tuan ẹn likwe likwe nẹ. So, erha mwẹ gha miẹn, mẹ hia receive call vbe ke erha mwẹ ye. Mẹ hia ye te, hello, Iyore, ne ọ da. Egbe ne I gha zẹ vbe igue ni, a i sẹ vbe ẹghẹ na. Iye wẹ wọrẹ. Sọkọ. Zẹ vbe wọ tie mwẹ, wẹ ta na. Yo, wọ. Sa na. Ọ wa rhọkpa yo. Ọ gbe iro. Sokpan, iko vbe ẹmwẹ na wu egbe. Ọ rhe kpẹdẹ ha nẹ. Ẹ na wẹ ne u te ẹmwẹ na. Vbene owa na ghi ye na nian, ọ mwẹ ne ọ ye. Mẹ wẹ ọkpa kan, ọ wa rre owa na ya. A khian sa mẹ o, wẹ nọ. A khian levba o, wẹ nọ. Emwi ya fẹ, wẹ ya ghi bikọ yọ egbe. Ẹ na wẹ ya tama nọ, ne u la ọ, owẹ rẹ oghọghọ, ne u tama rẹn, uwa sẹtin rhie gha ivie emwa. Ne ọ do gu ma dia emwa. Rhunmwuda wẹ, erha na nian, erha emwa na nian. Ta! Uwẹ. Ẹ o, mẹ si vbe khama uwẹ, ghẹ do ne oghọghọ ye ne igho mwẹ gbe a. Ẹ o, okay, ovbi imẹ ma na ya miẹn esọn. U na mu owuọ mu ẹgie ẹgbẹ vbe ebo, ne ọ ya khu igho guẹ ne u ya bọ owa yan owa. Uwẹ ni rhie ovbi mwẹ a di gue, ne ọ do a miẹn esọn, ne ọ tu ye miẹn ekẹn. Wọ erha. Wọ erha! Yo ghọghọ. Ẹ ne ọ ya wẹ miẹn esọn a? I wa vbe ghe okpia na o. Eo, eo. U tie mwẹ oya ka khuẹn ni. Ọ ke tie mwẹ na rhuan ghẹ ku. Ọdọ mwẹ ọ tie mwẹ na do tota kẹ. U na ye unu ẹ, unu ẹ ya ni yan gbe. Ne ukpẹkẹ na vbe ọ khian unu. Yo ghọghọ. Ẹmwẹ ne hia. Ẹ ne ọ tie wẹ yi yan. Ẹmwẹ ne hia fẹ mẹ ta na. Ne ọ vbe ọ ghi danmwẹ ruẹ. Ọ ma, vbene a na miẹn wẹ ọmwa ne ọ gha yu wẹ gualọ, mẹ yu wẹ vbe oguọmwa dia vbe owa na. Mẹ ọ ghi ọdọ, mẹ ọ ghi amwẹ, mẹ a gie wẹ uwa yo. Mẹ gie wẹ uwa yo. Vbe ghi erriọ, u ya gualọ ẹvbo vbe bi uwa kinu do ya vbe oguọmwa dia ye owa. Ẹ, ovbi mẹ oghọghọ. Ọ khian do ya i miẹn ẹsọn, ẹsọn a wa rhie ne ọ rre owa na. Ọmọ, afianma rrọọ, sokpan ita kere, sokpan unu ya mu na, ẹ na vbe ita kere. Uwẹ sẹ, ehe vbe ya fẹ ne u khare. Uwẹ sẹ o, ne u ma wọ fẹ. U na kha wẹ, wọ ghi ọdọ, wọ ghi Vbe emwi kherhe ni, wẹ ne I ye obọ rua, wẹ ne u a de guọ. Ẹhẹn, u ye obọ ra wọ rhie. Ọ khian la wẹ gbe a, ọ khian la wẹ gbe a. U ma mu tie ẹkhọ mwẹ, mu tie ẹkhọ mwẹ ne u do, ne u do wu. Hello, baby, vbe ya ye? Ima da ke hospital dị na, na kpẹgbe ma rre ba. The doctor wẹ on the test ni ka carry out, kene ima vbe ya uwẹ na, wẹ irẹn ma miẹn emwi rhọkpa. Vbe a wa gu. Emwi mẹ suggest, emwi advice ne ọ vbe ru mẹ ba wẹ, mẹ suggest wẹ spiritual something. So we should try and handle it spiritually. But we calm down now. Calm down. But call the pastor whenever. We first thing tomorrow morning. Tomorrow day. So we'll be if you want to go to church. So we have to church. So when you hear you have to, then you calm down. Put yourself together. We you so you know you make a call now. So that the Bible will shake. Okay. Until later. Sabọ vbe mwẹ. La vbe mwẹ. Obẹghe vbene I ya ye na. La vbe mwẹ, la vbe uwu. Okhueva, iwinna okhueva bẹghe ne ọ si, uwerra, la mwẹ ne mwẹ lahọ, okhueva. Iwinna okhueva ma gu mwẹ rhiẹnrhiẹn, ne ọ rre owa ọdọ. Iwinna okhueva nọ, ma rhiẹnrhiẹn wẹ odẹ erha ye ye. Bẹghe nian, Osanobua vbe mwẹ ẹse nian. Emwi ya te vbe ma. Ivbi agbọn, iran ma kue emianmwẹ, iran ma kue ne I rhie uwa. Iye, ọnise, ọnise. Iye muta, ya rre do ni kpo mẹ, I rhie okhueva. Ọ wẹ ne uwa, iran ma gu wẹ rhie ima, ẹ ta. Wa rhie, mu wa da rhie ne ima, wa da rhie ima, emu susẹ, wa rhie. Egbe a na wẹ, a be ni egbe a na wẹ, wẹ te nẹ na na. Egbe na do a ye vbe ka ye. Eh? Egbe a na wẹ, ne sa gba ẹtin. Wa. Kọ. Isẹ mwẹ. Isẹ. Ẹ wẹ, wa de oke. Wa. Isẹ. Oye fi na. Eh? Ya rrie owa. Ya rrie owa. Ya rrie owa, ẹmwẹ, ya rrie owa. Isẹ, ya rrie owa. Isẹ. Ana mo ru ya ta dede. Isẹ. Ye. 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 Ah, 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 ye. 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 Brother. Ye. Iye. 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 Ye. Iye. Arowa yi. Oso, oso. Oso. Ẹkposa. Oso. Ri ya ye. Oso. Koyọ. Koyọ. Orere. Eto ẹre a ye ẹre. Umiyan. Ọfọfọ mwẹ. Ọ ghi te nọ khin na. Mẹ vbe gie Ẹdo ma mẹ ya rre. Iran ma koko ku ẹvbo dọ. Wẹ ma rhie obọ kẹ wa wu. Ne a wa na ye vbọ. Ne a wa na ye vbọ wẹ emwi rre na. Vbe imẹ sẹ do. Imẹ sẹ do. Ẹnẹ mẹ vbe. Ye ke tama wẹ, ne I gha rhie obọ nọkpa vbe odu, odu nọkpa vbe odọ wẹ, Iyore ghẹ. Mẹ ghi sẹ odọ, uwa miẹn owa ne Iyore bọ ye Ẹdo. U na miẹn owa ne ọ bọ. Oso wẹ ma na to wẹ vbe sisi. Iyore wa na miẹn igho nọ. Ẹ wẹ bọ yi. Ẹ wẹ bọ yi. Ọni Iyore. Iye to biẹ ma rre, sokpan ya tama wẹ, ya ghe eke ne ọ bọ owa ye odọ, ya bi dede. Ẹ na fa wẹ. Mẹ ghi sẹ owa. Ọni Iyore. Vbe iran tie ne ọ wian hẹ ye otọ na? Etẹsi. Etẹsi. Ọ ya kpẹ o, ọ ya kpẹ iyeke. Ọ ya la, ọ la iyeke. Uwa mu uwa, uwa mu uwa. Ọni Iyore. Ija wi iyeke ro mẹ, iyeke na, a gua, ẹ wo ru na. Ki ro rẹ din ọbiọmọ, ki ro rẹ din ọbiọmọ. Ọni Iyore. Ọ ya di ro. Eri si ma lẹ. Ẹu! E television rọ. Erriọ yi ma wẹ guan. Eto, ọ ba u. Iran ma egbe kẹ, iran ma, ma ya wẹ, iran ma egbe kẹ. Ebo sare sare wẹ. Eya wẹ la kan, iran ne mu ebo yin owa. A khian ọmọ ni mẹ ye ki mẹ biẹ. Ọ wẹ ni la biẹ. Wẹ wa rhie oya ne uwẹ ye. Ọvbokhan uwẹ vbe uwẹ wa rre uwẹ esi, iran enjoyment iran. Ah! Ẹ i gha tama ruẹ vbe mu. Ọvbokhan ne u mu gie emwi ne ekhọe. Gie emwi ne ekhọe. Mẹ wa na ye vbọ. Ẹse ọbọ si ọbọ. Ogie emwi ne khọn rẹn. Ye nian, u rre sẹ ogie ẹghẹ ni. Owa, owẹ ukpa, ukpa ya bọ, owẹ erha nian ne ọ vbe si aro na, eya iye kanọ kanọ. Ha? Vbene I te wa ye nene owa ni, wẹ ọ khẹke ne ọ ghi mu ukpọn wan vbe ẹdẹ agbe, u na kugbe ẹre nian ne kẹrẹ ẹghẹ erha ne ọ nọ wa. Owa ma bọ nian, wa na mẹmẹ wa kpẹ egbe vbe isi, a ga ne ọmọ obọ wẹn wẹn na mu position mu HIV, efo mi ye uwẹ ẹre, ẹ a viọ rrie Ẹdo. Ghe, oso, ọna ọ ghi ba, emwi ne ọ vbiẹ ye iwere, ọ ma rere rhie emwi ne ọ vbiẹ ye iwere, ọ vbe vbene ọ ye, wẹ vbene I tae na, wa gua gu, wa gua gu, emwi ne ọ vbiẹ ye iwere oso. Ye ne ọ vbiẹ ye iwere. Emwi tama mwẹ na, ẹmwẹ gẹdẹgbẹ ẹmwẹ tama. Iyi. I gha gualọ ẹdẹ eso, ma ọba ku, ma wẹ si ba. Ne u ya gu mwẹ ghẹ ẹre. Okhuo ni, iye mẹ ra wẹ, I bọ emwi ne a hiẹ ẹre. A na mẹ mẹ gbe iyore owa, yẹn vbe gbe iyore. A gbe iyore. Ya mu owa. Ọma, yeru tu rẹ. Awuye na mi, yeru tu rẹ. Eu! Ọghe gha bọ ọmwa rrie Ẹdo, ema a ghi. Ẹmwata ni, sokpan ne wa ghi ye na ma, ibiẹka na ghi wuẹ, ẹghẹ ne iye iran ma na wu vbe ẹdẹ na, iran vbe a rhie emwi kherhe kherhe kuẹ na vbe ya rrie evbare. Na ghi ye ne iran ghi dẹdẹ zẹ yọ. Ọghe ohanmwẹ gha gbọ ọmwa ya rrie Ẹdo, ema ẹ ọmwa re. Ẹmwata ni. Wẹ tobọ uwẹ vberriọ wẹ iran gha zẹ dia vbe gualọ emwi rhie gun wẹ baba ya rriọ na. Wẹ ọnii ma mẹ, ọmọ wẹ vberriọ. Emwi ya kha na khin wẹ, wẹ tobọ uwẹ na, wẹ ọ kẹria, wẹ ọ miẹn owẹn, ọ tọn kpamọ. U gha ke emọ wa rhie owẹ yan wẹ, ya rinmwian iran, tama iran sẹ vberriọ wẹ ne a la wowo, iran vbe khọ wẹ abọ wẹ, ọmọ na ye vberriọ. Ah, enọ ba vba rrọọ. Mẹ ọ i mọ, mẹ ọ kẹria, mẹ ọ ye erhẹn, mẹ ọ dọ ẹre yọ. Ọmọmọ wẹ hin. Esoja ne uwẹ yo, te uwẹ ya zua ke odọ rre, u mwẹ wan. Mẹ otọ mẹ ye uwẹ unu wẹ a o. Wẹ gha nọ, mẹ emwi ne ọ gha rre mu ẹre. Mẹ emwi ne ọ gha rre mu ẹre. I na hallelujah. Vbene mọ ya fẹ na wa kpa owa rre. Ya wo ne iran rinmwian wa wa wa. De te uwẹ rẹn ne egbe uwẹ, ẹrerhe wẹ na te ọ winna sẹ, u gha rẹn wẹ vbene uwẹ kpa vbe owa ni, wa rhie igho ne iran nian ya rrie evbare. U gu rhie okhuo, uwẹ mwẹ iye iran khan wẹ nẹ, u gu rhie. Emọ ne ọ vbe biẹ mu gba ọghe iran. Mẹ ọ khian na ma wẹ ne u gba ọghe mua. Ọ ru okhuo okhuo tu vbe ẹrriẹ. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ihọn, ihọn. U gha sẹ odioko, u gha sẹ odiba ẹre. U gha sẹ odioko, u gha sẹ odiba ẹre. Ehe, Osagbofo, ehe, u gha go yan egbe, u gha go yan egbe. Wẹ tobọ uwẹ nian, u mwẹ ọkpa ne u ye mẹ. Ọghọbọ wẹ nian u mwẹ mẹ. Isabọ hia i khia mwẹ ne I ya họ ẹre. Oghe, oghe, ọ ma vẹn. Ne I vbe mwẹ ne ọ rrọọ, oghe, u rhia ẹre wa, u khulo iran ya kua. A na miẹn wẹ iran ma na rre, te uwẹ a kpa ẹre wa na rre. Wa kpa, ne ẹko na bọtọ na nian, I ya ye igho ne I ya fẹ, ọ zẹ ne ẹko na bọtọ. Ọ mwẹ gha zẹ gbe ẹko na nian, ọ gha si. Ọ mwẹ tama wẹ, de uwẹ hẹ ne imẹ ya rinmwian vbe uwẹ ne uwẹ, ọnii wẹ wa ya zua. U tobọ wẹ kpa, u ya rinmwian vbe uwẹ. U ya rinmwian vbe uwẹ. Ọ wa wẹ ẹko na gha esi. De emwi ne u ka gbe ne ọ wu, abi etu ka wẹn ne ọ ra, u ka gbe ne ọ ra gbọn, abi etu ka wẹn ne ọ wu. Erriọ nọ, erha u khian sa van, rhunmwuda wẹ, evba kherhe ye rrọọ, wẹ ye, a gha miẹn ọmwa na fo ne ye, ẹko na. U wa lele odẹ, u ya rẹn ibiẹka ni, wẹ ne a la owo ne a ye obọ ya bọ, ọmọ na ye vberriọ. Ọmọ na ye vberriọ. A khian vbe odẹ ọgba vbe kita, ẹgbede, ọ gbe mwẹ, ọ ma gbe mwẹ, ọ vbe ru gbua, okpia guan. Ọ ma ye vberriọ. Ẹdẹ ọrọ, ọ na bọtọ, vbene ẹbọ wa si. Igho uwẹ mẹ ya do gua. Ọ wo rria, vbe ọ ye ghe ọna, la nene u gia do wulo. Arowa. Gha gbọkhu. Wẹ ozobọ ne ọ ke, ne ọ ye mwẹ ya kpa rrie. A wẹ uwẹ ye mwẹ ghe. La uwẹ mwẹ, la, na so do a ru da wẹ. Okay. Ẹ mọ ghi a kua. Baba, baba. Wẹ a ti a yin ji mẹ wẹ yin. Wẹ ne ọ yabọ wẹ. Ya vbe yabọ wẹ. Ya, ya, ya. Mẹ wa sẹ ma wẹ ya yin otọ ne wẹ ne ọ yabọ wẹ. Mẹ de mẹ. Ya imi ya ya fẹ ya imi yo la. Be ka ya wẹ no la. Oh, baba, baba, baba. Mẹ ne wa mu egbe ya je school. You need a doctor. But when you say mẹ ye doctor, she tailor. Baba, wẹ rriọ. Because wa ta, wa ẹ jẹ́ kí a pé. Ẹ wẹ gba gbígbẹ ni. Ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ ni ẹ tẹ̀lé ma ta ma wẹ fọ, ọwọ́ ni wẹ wẹ. Ẹgbẹ wẹ ya kuli mani, ya tẹ̀lé, tẹ̀lé, ma ke ma mani. Wẹ te, wẹ, o eni wẹ ke ka wẹ tọpa wẹ, wẹ a re do ẹyin ni, wẹ do abi gbẹ ẹyin ni. Ke mẹ na, wa ti na wẹ doctor he ya ki. But ma kue. Kanu. Kanu. Baba. Oh, yes, sir. Ọbokhian, baba, ọdẹ ni kẹkẹ lade, ọrẹ nẹ. Ọbokhian. Ijere. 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 Yo, kọ ya bọ mẹ o, la o. Ẹ wẹ sunu na. La o, la o, la o, la o. La o, wẹ vbe ya fẹ ni gha wa o. Ẹ o, no, ẹ la o. Iran wi ma kpokpo wẹ a. Ẹ mi a ti na. La o, la o. La o. Ẹ vbe do miẹn vbe Nigeria o. La o, la o. Awẹ ni ma ya bi ni. Yo, yo, yo. Ẹ ma na, ẹ baba, a o, ẹ so, wa so shi na nia. Ya ma ẹ gbugbe. Ẹ gbẹ gbagbe. Wẹ a ọ ni ma ya bu wẹ, ẹ? Isi ma nọ riti. U ya yin. Kama ẹ si o. Ya ya bu wẹ. Mẹ ni yore. Ya ya bu wẹ. La o, wa kẹ, wa ya bọ, ya yin wa, ya yin wa. Wẹ ka ya yin, ya yin, ya yin. Ya yin. Iyere special. Baba, baba, I ma tama wẹ. I ma tama wẹ, ẹdẹ ne ọ gbe mwẹ na, ẹ ọ gbe wa khuẹ. Palẹ jo, ọ te mẹ rre nẹ. Baba, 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 oghọghọ ne ọ wa rre, ne ọ wa rre mọ, na ọ te mẹ yi jare kẹ wẹ bore. Forever and ever, usẹ, wiu. Iyere international. Baba, wa de gbe tẹmwẹ ni, baba. Ma ihe, ma ihe jabọ wẹ. Bọni sẹ, bọni sẹ. Wẹ gbagbe yan abeg ma wẹ na na wẹ ti ma wẹ kọ, baba, gbagbe, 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 gbagbe. Ẹ mẹ wọ mẹ la wọ ẹ. Okhuo dan ni rhie ye owa ẹ dọ. Ẹ o be. Ẹ bẹ gba. Erha mwẹ ne ọ gbọmọ. Ai, wa ka bọ wa gbọ. I? Mẹ gbọdọ okhuo na gualọ ofẹn ne ọ ya vbe owa na. Ọ na kpa sẹ owa, ọ yan urhioko wa yan ye otọ. Eji. Owiẹ amwa ẹmọ o. A wa gie okhuo na hun, ẹre nọ yo, ẹre nọ ru yeye, ẹre nọ rhie obọ kan emwi rhọkpa. Ofẹn kẹkan, wẹ gualọ ọghe uwa, ọghe. Owu imẹ nọ, ya tobọ mwẹ gualọ. Nene. Ka, ka fua. Ah. Eh? Iya, wọ ghi? Wa na rhie evbare? Wa na rhie evbare yi? Iya, wọ ghi? Wọ ghi? Nene. Eh? Te ma ru? Ya guan, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Wọ ghi nọ khin? Iya. Ya guan. Te nọ khin? Ya guan, ijijọ rre, ijijọ rre. Eh. Mẹ nọ. Mọ gbẹ, mọ gbẹ. Ya guan, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Iyore. Owu Iyore wọ gbẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ, mọ. Ya ta, nani, ya ta, ya ta, ya ta, ya ta. Mọ vbe wẹ, mọ vbe wẹ. Ẹko ni ne u mu fua ba, ya fi wa werriẹ ne u ghẹ bẹghe emọ ne u biẹ. Ẹbọ. Mọ wẹ. Ọ ya wẹ werriẹ. Mẹ ya fi wẹ werriẹ. Baba. That means, avbe ugọnrẹn uwa kọni, wẹ vbe gbe uwu ra lasi, a o wẹ. Baba, vbe owa ye okhu uwẹ si, si ne ọ wa lọghe uwẹ. Vbe ọ wẹ si, baba, ẹ te iye mwẹ ọkpa ma sẹ wẹ, ne ọ wian rrie okhuo eva, wa rrie okhuo ba. U bẹghe nian. U bẹghe nian. Baba. Mẹ gele ghi rrie. Imẹ gele ghi rrie. Ao, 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 wa de gbe ji kue. Imẹ gele ghi rrie. Vbe wa mu yi wa yi ni ya iyẹn, wa la o. Baba, baba, ọnise, ọnise. Wa la, wa mu yi wa yi. Ọnise, ọnise. Wa mu yi wa yi. Ọnise, ọnise. Baba, ọnise, ọnise na la wa. Ọnise. Ya la wa. Wa mu yi wa yi wọ. Ọnise, baba, ọnise. Baba. Hey, Ijere International.